Dega sa ai lŏm dran pla bang. Čơnăng čơng pran ƀing hmâo uañ kơ lăn lĕ lăn. Lăng kơ čăm gru mơ săp. Jih jang Dega News čang dăt lĕ biă kơ tơlơi hrơi anai jing mơi nao mă braih ti anŏ sang pơkơƀĭn ti lăm čar Thái anai. Lăm braih anŭn hlơi pô brơi mơ̆ng ayŏng ñu jing Việt Nam Cộng Hòa hrơi dua ang mŭ ñu ti la čar Thái Lan anai jing brơi kơ phung dŏ jưh kơđăp, mơ̆ng Mi, mơ̆ng jưh kơđăp ti Thái Lan anai jing thâo braih lĕ prăk 500 baht. Ñu anăn ñu Thanh Đức, lĕ mŏ ñu Lê Hương. Anŭn đe ƀuh anŭn anăk Dega đe yap Yuan, yap pô anai, yap pô adih, sĕ si Yuan pia phân biệt anŭn ñu ƀu djơ̆ ôh. Đe čang đoàn kết, wơ̆t kơ Yuan Việt Nam Cộng Hòa, wơ̆t kơ Khmer Krom, wơ̆t kơ phung Hmông, laih anŭn đe čang brơi ană ră biă anŭn ƀu kơdơ̆ng hăng phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anai. Čang brơi đe ƀu mtlưh phung kơnuk kơna Cộng sản, čang đe mă wĭt lĕ ană đe. Djơ̆ mơ̆ hă ča? Tui si tơlơi ih mĭn anŭn sĭt ngă. Hrơi anai ih ƀuh mơ̆, hrơi anai kơ ƀuh mơ̆ lĕ arăng laĭ tơ̆n ih pô anŭn ƀŏk braih mơguač anai dih. Lĕ ih anŭn tơlơi lĕ kơ ƀôn sang thâo tơlơi braih mơguač anai mơ̆ng ñu hmâo biă hrơi. Lĕ ƀing ih tŭm čô anŭn ƀŏk. Lĕ anŭn ƀuh mơ̆, mơi pă čô, mơi anŭn ƀŏk braih jing tlâo dih. Ơ anŭn. Tlâo dih anŭn jing ƀŏk mơ̆ng 10 giờ rưỡi. Truh ƀơi 1 giờ. 1 giờ anŭn jing mơ̆ hrơi anai ƀơi Thái anai jing mơ̆ hơjan lĕ. Hrơi anai. Hơjan lĕ anŭn mơ̆ ƀŏk čang kơtañ laih anŭn yua kơ ană ƀôn sang ta dŏ lu mơ̆ anai, mơ̆ ƀŏk braih anŭn ƀŏk wơ̆t hơjan yơh, čang kơtañ ƀĭ, čang kơtañ laih. Samơ̆ ta ƀuh kơ ƀuh tui kơ ƀuh anŭn kơ Thái mơ̆ anai ƀơi Thái Lan anai. Tơlơi khăp, tơlơi pap arăng prŏng brơi. Arăng tơmŭ pơkah, pơkah anăm phe djơ̆ arăng. Arăng yua kơ ñu, ñu Yuan mơ̆ ñu. Tơmơ̆ yơh ƀing gơ̆p đa ta mơ̆ anai anŭn, đa pơai anai, đa pơai anŭn, anŭn ta pap mơ̆n, ta pap mơ̆n kơ ñu. Samơ̆ brơi mơ̆ kơ dih ñu thâo hrăm. Tơlơi anai, Yuan, anŭn tơdah Arab, tơdah Iran, đuaĭ rơbih mơ̆ anai jing anai čih kơđăp jing anŭn anai anŭn UN mơkra anŭn mơnuih ñu thâo phân biệt đe mơnuih anai mơnuih dih. Čang hrup UN anŭn kơ čang. Anŭn mơ̆ tơlơi khăp hrup anŭn kơ čang. Tơm ta ayŏng adơi met wa khŏm tuan ta mơ̆ anai anŭn lu, đa ñu ƀuh ayŏng adơi ta ngă bruă anai ƀu djơ̆, ngă bruă anai djơ̆, ngă bruă anai ƀu djơ̆, ngă bruă anai ƀu djơ̆. Đa nel nel anai djơ̆, pô dih ƀu djơ̆ lah. Ñu lu anŭn tơlơi pơai anŭn tơlơi ană ƀôn sang ta. Pô ta tŭk mơ̆ anai ta rŭng răng ană ƀôn sang ta dih rơngot lah, plơi pla ta dih. Snăn jing, tui lui ih, ih ƀuh tơlơi arăng khăp čang snăn nik ih pơmĭn hlăm pran jua. Tơlơi khăp čang arăng kơ ƀuh lĕ yôm phan yơh. Tơlơi yôm phan prŏng prin yơh. Tui lui ih anŭn, ih dưi mơ̆ ngă sĕ arăng ƀuh braih brơi, prăk brơi mơ̆. Ta mơ̆ dưi ngă ôh. Ta mơ̆ dưi ngă ôh. Anai kâo ƀuh hrăm kâo jing ta pơthâo ră, kâo ƀuh hrăm Yang Yêsu lĕ mơ̆. Anŭn ană plơi pla ñu đuaĭ ƀơi tơdron tha ră. Ñu lĕ, ơ Khua Yang, ană plơi pla ƀôn sang ta, čih čan yơh, pơdơi mă ñu lĕ. Anai ană ƀôn sang ta pă tông pă ten ta mơ̆ anŭn ƀơ̆ng ôh, tlâo drơi akan mơ̆ tlâo boh ƀañ mi. Anai Yang Yêsu ñu yơr ih lĕ ih anŭn. Anai hrup kâo pơmĭn truh tui kâo ƀuh anŭn yôm phan yơh. Anai ta anai ta lĕ jing anŭn. Ñu anŭn, ta anai ta tui duah mơ̆ ta lĕ hrăm đaŏ ta mơ̆ abih bang mơnuih mơ̆ ñu đing. Anai ta lĕ, hơčâo mơnuih anŭn săk braih yơh. Anŭn prăk 500 hĭ. Abih bang mơnuih anŭn, tơlơi lơgơi, tơdah mơdrŏng, tơdah kơhnâo, kơhnâo hĭ. Ñu brơi tăm tơlơi, tăm tơlơi sa yơh. Hơčâo săk braih lĕ anŭn prăk 500. Snăn čang tơlơi pran jua abih bang mơnuih jing sa kơ čang. Tơlơi pơƀut, tơlơi khăp, tơlơi ta anŭn nao rŭ ƀu rơč anŭn čang mơ̆ tơlơi khăp. Samơ̆ tơlơi pơmtlưh anŭn, yơh yang lĕ anŭn pơmtlưh cộng sản anŭn. Kâo pơthâo bruă anŭn, UN Liên Hợp Quốc anŭn. Mơ̆ dua dơ̆ng lĕ yang jing yang ƀuh bruă anŭn kâo pơthâo lĕ mơ̆n. Yua kơ tơlơi bruă lĕ anŭn. Tơlơi snei, tơlơi kơ mtlưh phung kơnuk kơna cộng sản Việt Nam anai, tơlơi snei. Drei ƀuh anai hĭn msĕ si kâo tơm blŭ mbĭt mơ̆ mdei phiao rit. Anai kâo mđung lah hlăm Facebook kâo. Lĕ anăn Facebook kâo bước vào đời thượng. Kâo mđĭ leh hlăm kâo dôk čŭp mbĭt hlăm Thanh Đức. Leh Thanh Đức hă ñu, Thanh Đức. Anăn anai jing rup ñu, kâo ñu brơi kâo sa pŏk hla khăn gru, djă kỷ niệm khăn gru ñu Việt Nam Cộng Hòa. Anăn wơ̆t pơ ta anai msĕ mơh, wơ̆t ƀơi Mi msĕ mơh, drei čang jing sa pô, pô lŏn. Drei, Yuan pia anăn drei mâo kết hợp. Mơdah anăn drei lĕ hợp tác, mơdah anăn drei anăn dua nah, mơdah tlâo nah. Anai hĭn sĭt sĭt drei ƀuh Mi anăn pô prŏng. Ƀiădah Mi ăt mâo anăn ñu pia đồng minh mơh. Leh anăn đồng minh hăng čar, đồng minh čar mkăn. Hĭn čai drei, anăk Đêga djuai hrĕt. Drei čang pơklah mơthê mơthê ôh, čang drei sa găp djuai, sa klei mĭn, sa găp djuai anăn. Drei anai hĭn anai, drei ƀuh. Ti krah lăm čar Việt Nam anai hĭn drei ƀuh anăn phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Anăk Đêga drei mơ̆ ư ôh. Tŭ ư ôh phung kơnuk kơna cộng sản. Wơ̆t tơdah ñu tơlơi khăp, ñu mâo tơlơi khăp dưn mơ̆n. Drei ƀu čang, drei čang kăm drei. Drei čang mă wĭt lŏn anăk Đêga drei hlăm tỉnh Tây Nguyên anŭn. Pơ laih anŭn, phung Việt Nam Cộng Hòa Yuan ñu mơ̆n. Miền Nam miền Bắc. Phung miền Nam lợi dụng lĕ puh Mi puh Prăng ăt blah, čiêm blah tơ lĕ mă lŏn ta Tây Nguyên ta. Phung Việt Nam Cộng Hòa ñu ư mơ̆n. Lĕ pơ phung Khmer Krom, ñu mă mơ̆n lŏn Khmer Krom. Lĕ pơ phung Hmông, asan mơ̆n. Anai čang drei hợp tác hlăm dua tlâo djuai ania anŭn. Laih anŭn drei si cách drei ngă, čang drei dưi mă lŏn ala drei. Phung Việt Nam čang mă lŏn ala ñu mơ̆n, tơm Sài Gòn. Phung Khmer. Ai, tơlơi khăp, tơlơi pap arăng lah. Prŏng prin. Yơh lĕ. Samơ̆ mơnuih ƀôn sang ta tơnai anŭn. Ta đuaĭ rai jưh kơđăp anŭn, tơmơ̆ tơlơi khăp pap ôh. Tơlơi dŏ pơm kah pơm pha dơ̆ng. Ăt ƀing jơ̆ng tơlơi ană met wa ƀing ñu thâo ƀuh anŭn kơ eo brơi kĭ anŭn. Ñu čang kĭ ôh đa jơ̆. Ñu ƀu kĭ ôh. Tơmơ̆ mơ̆ arăng lĕ ƀơ̆k prăk, brơi brơi anŭn. Pĕk sung anai yơh. Pơ ta ƀu kĭ lĕ min lĕ bruă lĕ anai lĕ ƀu djơ̆ lĕ anai, ƀu djơ̆ anai lĕ brơi Yuan anai. Mơ̆ tơlơi pơhiăp. Snăn yơh jing ta ƀuh anŭn tơlơi anŭn, ta đăm tui ôh. Phung anai tơlơi anŭn ayŏng adơi ñu ka mơ̆ thâo hluh. Ñu ka thâo. Anŭn sĕ si brơi mơdih lĕ hrơi 19 mlan 4 thŭn 2023 mơdih anŭn lih jang ayŏng adơi ta anŭn dŏ dơ̆ng ti krah. Pơ sang UN anŭn, tơlơi ur triu, iâu mthưr kơ tơlơi Việt Nam, brơi đặc vụ ñu rai mă Thái Văn Đường. Laih anŭn si arăng mơ̆ tlŏm ta, ta sa. Brơi thâo krăl kơ tơlơi soh Thái Văn Đường. Tal dua, iâu mthưr lăm jih jang găp djuai ania ta, ta ngao wơ̆t kơ phung UN brơi bảo vệ chặt chẽ phung dŏ jưh kơđăp tơ lăm ta Thái Lan. Tal tlâo, laih anŭn čang brơi iâu mthưr lăm jih jang lăm čar điêu gah, lăm ta ngao dih, čang pô mă lăm jih jang phung dŏ ta Thái Lan anai nao tơm kăn čang mâo tơlơi hơdip ta. Hơ̆k mơak lăm jih jang tơlơi kơđăp anŭn mâo tơlơi huĭ hyưt ôh. Snăn mơ̆ hrơi anai jing mơ̆ mâo pô nao ru ôh. Jing hrơi anai sĕ si tơlơi đăm, ñu pia Thanh Đức anai ñu rai mơ̆ng čar Mi dih. Laih ñu mâo tơlơi khăp ñu rai dêh sang ƀĭk ƀĭn tơ anai anŭn jing ñu pha braih, braih kơƀao, răk mă tuh. Lŏ djŏ tui ayŏng adơi drei đa mơ̆ mâo kơ anăn, anăn ôh, dŏ kôn, ăt mâo mơ̆ brơi mơ̆. Anai drei mơ̆ nao lu ôh, drei nao lu ñu ăt brơi lu mơ̆. Brơi pha djŏp mơ̆. Kơ yua dah prăk djă anŭn hơplưh ƀơi prăk anŭn arăng pha anŭn sĕ arăng lĕ pha anŭn mơ̆ mâo tiek, thương tiek, tơlơi khăp arăng. Pơ ta anŭn ta mơ̆ mâo prăk biăng ôh, ta gŏp hăn xây dựng, xây dựng brơi mơdih anŭn drei ru tŏng khă brơi. Tơlơi kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ba đặc vụ ñu rai mă Thái Văn Đường. Anai ñu mă Thái Văn Đường. Gih kơ ta lĕ kơ dih ñu mă pô mkăn lŏ. Yơh mơ̆. Anai hĭn anăk Đêga drei, drei ƀuh ƀing mrô hrơi anai ƀat ka mâo ôh. Pơ nao čih bruă, nao duah bruă ngă, nao tơpia anŭn thŭ hô anai dih, tơ trưng hô arăng mơ̆ mă anŭn. Sĭt ñu jing. Anŭn drei anŭn tơdang gang lô, war lô. Snăn drei ƀuh hrơi anai jing kơ ƀuh ayŏng adơi, anăk Jrai ta, wơ̆t kơ Đêga ta, hrơi anai kơ ƀuh anŭn tơlơi pha braih, djŏp jih kơ lăng. Ƀiădah anŭn đa mơ̆ mâo, đa mâo anŭn kơ yua đa anŭn năm čuh čô dŏ kơ boh sang arăng brơi boh gia đình đôč. Mơ̆ thâo braih, răk mă tuh. Tơdah drei dŏ juh păn čô anŭn, drei ngă dua gia đình, mơ̆ dah drei ngă ƀơ̆ng dua anŭn arăng brơi thêm tơ mơ̆. Arăng pha tui hrơi tơlơi gia đình. Anŭn mơ̆ tơlơi khăp arăng mơ̆ng tơlơi khăp arăng kơbiă anŭn, drei ƀu thâo krăl ôh, drei čang hrăm hlăm tơlơi khăp arăng. Hrăm tui. Yuan pia học gương tốt, gương xấu ta lui. Anŭn drei ƀuh anŭn, jih jang anăk Đêga drei, drei ƀu mưč ôh lăm Đêga anŭn lăm čar Mi dih. Kơƀah mơ̆ kơ tơlơi kơ prăk biăng. Thâo ôh kơnăp anai, anăk Đêga drei dŏ lăm čar Mi dih mâo ai tiê kơƀah, kơ ƀing gŏp, tui ru ƀing ta mơ̆ng anai. Anŭn anai sĕ si mâo hơdră tơlơi kơ arăng pia bảo lãnh, bảo lãnh tư nhân. Ñu pia anai mơ̆ng dih bảo trợ. Anŭn anăk Đêga anai kơ mơ̆ mơ̆ anăk Đêga drei. Ƀu dŏ lăm čar Mi dih wơ̆t kơ Yuan sĕ si Thanh Đức anai ñu lĕ anŭn. Tơnap anai ñu srăng, ñu pia anŭn, vận động brơi ayŏng adơi ƀu dih. Lơma gŏ sang, iâu sa boh khư gŏ sang drei. Anŭn tơdah drei mưč hĕ Yuan, drei ƀu čang ôh Yuan, tơdah Yuan iâu drei mă drei anŭn. Si ngă drei nao mơ̆ hĕ. Tơlơi anai, đó là một câu hỏi, đó là một vấn đề Yuan pia. Tui lui ih anŭn, pơmĭn anŭn, ăt sĕ si kâo mơ̆n a ñu. Yua dah tơlơi anŭn drei mơ̆ mâo čang kăm pham thêm teo. Nah, ih lĕ lăm anai, ti Thái Lan anai. Arăng ngă pŏk văn phòng UN anai, mơ̆ djŏ kơ phung Jrai, mơ̆ djŏ kơ phung Đê ôh. Ƀiădah pŏk kơ jih jang phung tơm juă lăm tar ƀar anŏ. Ih lăng anŭn Trung Đông dih, rai jih mơ̆ tơ anai. Tơm lĕ lah phương Tây, rơpia anŭn anŏ, rơpia anŭn, rơpia Việt Nam anai, rơpia anŭn, anai, kơ Trung Đông dih ñu rai mơ̆. Anŭn jih jang arăng mơ̆ mâo yap lĕ ih. Anai pŏk phòng pô anai. Mơ̆ pŏk phòng pô dih. Mơ̆ anŭn. Anŭn, ta ƀuh sa tơlơi yôm. Ih ƀuh kơ anŭk anai tơlơi kơnuk kơna cộng sản tơm juă ngă sa tơm ƀrư̆ hrơi ƀrư̆. Anŭn kâo hmư̆ msĕ si mrô anai hĭn mơ̆ pô ayŏng adơi mơ̆ khưm tah kơ tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, anăk Đêga drei jah hma kơpuh, anai ñu mă phat prăk mơ̆ hă. Anŭn kâo hmư̆ ih ră lĕ lĕ brơi djuai sang ƀôn sang thâo. Gah ƀôn Tu kơ mơi anŭn să Čơrkăm, gah anŭn să Ersai anŭn. Ñu mă. Anăk ƀôn sang jah hma anŭn phak čô 30 triệu, đa čô 15 triệu, čô 17 triệu, đa čô 40 triệu. Ñu ngă kơ anăk ƀôn sang. Đơ ƀôn Tu jah hma mrô anai ñu mă. Čư̆ hma jah đet, mă đet, jah prŏng, mă prŏng yơh. Kơ jah ƀing tơpuh kơ anŭn, tơpuh kơ anŭn, anŭn ƀă keng ruh hma mơ̆n tê kơ anŭn. Tơpă ƀuh anŭn jah lĕ anŭn mă yơh. Mă kơ lĕ phat, phat ngă ră lĕ ƀu hmâo prăk tla anŭn. Mơi kơ ƀă huyện ƀă să dih. Krư̆. Ñu lĕ, ƀă huyện mă kơ phak prăk. Ngă kơ ƀôn sang ta. Anŭn tơlơi anŭn ta hmâo anŭn tơlơi hning rơngot, ta čang phai čang mơdah dih yua kơ anai yơh. Anŭn tơlơi. Tơ ñu phă keo mă mơtâo, tơ dui. Pơ anăk ƀôn sang ta mơnuih pô lŏn jah hma mơdê anŭn, čang mă jah hma mơdê mơ̆ mă kơ lŏn čem tơlơi hơdip ta. Anai ta hmâo tơlơi hơdip mơdê, mă krư̆ dơ̆ng mơ̆. Anai kâo lĕ kơ či čang anăk ƀôn sang ta anŭn. Ƀuh ƀing, tơl ƀing đaŏ ta ƀuh laih hŏ. Arăng ñu kơtư̆ pĭ pet či krư̆ kơđăl mơ̆ng đưm đă rơ̆ lŏ hŏ. Truh pơtah anai ta đuaĭ anai. Anai ta čang mơ̆ mơdah či krư̆ anăk ƀôn sang ta ƀuh. Anai ñu lĕ ƀing đaŏ, đaŏ mơ̆ čong nhà nước ñu lĕ kơ ta kơ. Ta mơnuih pô lŏn yua kơ ta ƀuh. Anŭn ta đuaĭ, ta đuaĭ anai ta đuaĭ čang hơdip. Pơ ñu hơi ƀu đaŏ ôh ñu hơi, lĕ đuaĭ tui Yuan anŭn tơm jah hma krư̆ mơ̆, anai ñu ƀuh anŭn ta čang lĕ. Kâo một phần, kâo tơlơi tơ ih mơ̆, ih mơ̆ lĕ lĕ. Ñu một phần anai kâo čang lĕ pơprong dih. Tơdah phung kơnuk kơna ngă sat anăk Đêga drei mơ̆ mơ̆ lŏn či bruă ngă hma, lăm mơ̆ng kơtar ôh. Drei mơ̆ tài khoản anai pia anŭn ƀơ nhà băng hă ƀu mơ̆ ôh. Mơ̆ tài khoản tơ ATM ƀu mơ̆ ôh, kơnơ̆ng hma mơdê. Sĕ či tơlơi hơdip anăp anai či ñu jing anăk Đêga drei. Kâo mĭn mơ̆ mơ̆ tơlơi jing ôh srăng brơi hrơi ƀă jing. Yuan pia ñu jing anăk Đêga drei, anăk Đêga drei phŭn đưm đă phŭn đôn hơ̆ng phao kơtuang. Ê thŭn 1975. Truh kơ hrơi 30 mlan 4 thŭn 1975 anŭn jing ñu mơ̆ tơlơi ngă hơ̆k mơak. Ê gao tŭm hrơi anai gao laih. Ñu hrơi 30 tháng 4 ñu laih. Anŭn hrơi ñu tuyên bố. Lĕ mơ̆ng hrơi anŭn čang ngă. Truh kơ anai ñu thu mă lŏn ala drei. Yuan pia anŭn tịch thu đất đai, mơ̆ dah cưỡng chế đất đai. Lĕ anŭn ka čih ôh. Lĕ anŭn hĭn ñu ngă kơ tơlơi kơ. Ñu ƀing tâm lý brơi drei ư̆ kơpa. Tơlơi ư̆ kơpa anŭn si ngă. Tơlơi ur triu ta. Anŭn kơ lĕ anŭn ta mơ̆ dưi ur triu lŏ, tơ tui song ur triu čong ñu lŏ. Anŭn tơlơi anai nik cách ta ngă brơi ƀôn sang drei mơ̆ tơlơi hơdip ta. Kơnơ̆ng drei ngŭ dơ̆ng lăm phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Anŭn tơkrah ta lăm ta Thái Lan dih. Thŭn 2001 kâo hmư̆ hing ayŏng adơi ta anŭn. Đăm ur triu ôh. Ih čang blơi blah ngă lŏ hă. Ih čang tŏh rah lŏ hă. Ih čang tah klang lŏ hă, mơ̆ mơ̆ ôh. Ñu mĭn ngă ñu lĕ. Anai brơi pơ̆k mơ̆ sang mơ̆ lŏn teh dâo mơ̆. Yua ôh. Truh kơ anai hĭn ñu kơkuh kâo lĕ ñu ƀu kuă mŭt. Anŭn tơlơi anai sa tơlơi hrăm yua lĕ một bài học nhớ đời. Anŭn čih čang bruă anŭn drei ƀuh anŭn anai hĭn riêng kơ msĕ si kâo plĕ blŭ mbĭt lăm sa čô dŏ pơ Mi dih lĕ. Kơ hma ñu tơ tar Việt Nam dih. Lĕ bŭt lăm tơlơi arăng đăng tải trên prăk vay prăk, ñu vay prăk 100 triệu. Truh kơ 1 tỷ ñu ta, 1 tỷ, 2 tỷ ñu ta čan prăk. Lĕ anŭn pô čan plư ñu lĕ čang brơi hoa hồng ñu, ñu mơ̆ mơ̆, lŏng luč anai hĭn prăk tla kĭn tloh kơ arăng. Lĕ mlĕn arăng thu mă mơ̆. Thu mă. Sĭ hma. Ƀuh mă. Lu kơ ƀuh ayŏng adơi anŭn ƀing đai đai mrô anai anŭn. Đăng tải ñu pia dŏ čan prăk biăng anai. Đăm ngă ăm plơi arăng năm người có tóc trên về, không năm người trọc đầu. Tức là, tơ mơ̆ kâo đăng tải, kâo yơh pô biăn biăn anŭn kâo brơi ih čan, kết nối hăng kâo. Kâo kết nối hăng kơ anŭn mă, tơ mơ̆ mă lư anŭn. Mă lư ñu djŏ ñu, tua ta đồng. Kâo lăng pă kâo năm chắc chắn kâo năm người có tóc, không năm người trọc đầu Yuan lĕ. Anŭn čih čang anai, brơi cảnh giác kơ anŭn anai tơlơi plư lu. Tơlơi plư plơi tơm dar anŭn, biă mơ̆ng tơlơi ta truh rĭp, lăm tŭm hră ñu Ơi Adai lĕ. Tơdah tơlơi plư anŭn, drei đu kơ prong tơlơi truh rĭp anŭn, drei truh rĭp yơh. Tơlơi truh rĭp anŭn, tơlơi truh rĭp anŭn, ƀơi lĕ ta hăng tơlơi soh. Anŭn bruă anai anŭn čih čang brơi cảnh giác, ayŏng adơi ƀôn sang. Nhất là anăk Đêga drei dŏ tơ klah čar Việt Nam. Ê, anŭn anai tơlơi mơ̆ jăk siam ôh, anŭn anai tơlơi truh lu mơnơ̆ng ta, tơlơi plư plơi tơm dar. Mrô anai phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu giới thiệu anŭn tơlơi čan prăk biăng. Anai mă điện thoại kâo lăng. Tơ dih. Sa čô. Ñu Facebook ñu anai, kơ anŏ ayŏng adơi hŏ. Anai tơlơi abih bang rơngot kơ ană ƀôn sang. Facebook ñu Lan Ksơr. Anŭn ñu čih tui anai. Em, Lan Ksơr. Em có một công việc uy tín như là ai làm cũng được. Rảnh làm mệt nghỉ. Em đã tham gia và được trả lương đầy đủ, yêu cầu trên 23 tuổi và có tài khoản hàng khoản ngân hàng nhận lương. Laih ñu čih Zalo, số Zalo liên hệ 0332242903. Rất trò anai trò lừa đảo. Tài khoản Facebook ñu là tài khoản Lan Ksơr. Anŭn drei ƀuh cảnh giác, hết sức phải cảnh giác. Tơdah drei ƀu cảnh giác, drei rơi vào sự cám dỗ. Lúc anŭn drei ƀuh yơh anai, Facebook ñu Lan Ksơr. Ƀu klă hă. Lan Ksơr Facebook ñu anai. Ƀu dah anai. Anai Lan Ksơr anai, ƀu mă. Anai. Anŭn drei ƀuh tơlơi anai drei rất cảnh giác. Phung anai là phung anai vừa là ñu pia ném đá, mà vừa la làng. Có nghĩa là vừa ñu mă bruă phung kơnuk kơna anai, vừa mă bruă kơ kơnuk kơna, vừa mă bruă kơ phung xã hội đen. Anai arăng pia anŭn phung nao đòi nợ anŭn, anai pia ñu phung kơnuk kơna đứng đằng sau ñu mâo công ty phung xã hội đen. Anŭn ayŏng adơi drei anŭn cảnh giác, ƀu cảnh giác ôh drei rơi vào nợ nần, chồng chất. Lúc anŭn ñu pia anŭn tan gia bại sản, sĭ lŏn, sĭ sang ƀu djŏp ôh. Mâo lu mơnuih kơ mơ̆ lĕ anŭn ayŏng adơi drei anŭn sĭ lŏn ƀu djŏp, sĭ sang ƀu djŏp. Tơlơi kơ nợ nần lĕ mplư mplư. Anŭn ayŏng adơi drei cảnh giác bruă anai. Tơdah ƀu cảnh giác ôh anŭn, drei rơi vào ñu pia anŭn về nợ nần chồng chất là drei lúc anŭn, Yuan pia anŭn tỉnh thức là quá muộn laih. Sĭt ayŏng adơi. Snăn mơ̆ng mông anai mơ̆ jih drei tŭm anŭn. Hloh tlam anai kâo ai tiê dŏ mbĭt hlăm jih jang drei. Jih jang bruă ih lăng ai kơ tơlơi kơnuk kơna cộng sản. Ñu lu tơlơi mơneč, tơlơi mơneč ñu čang plư mdjiê anăk Đêga drei. Mơ̆ng trung ương truh địa phương msĕ mơh. Snăn, kơ mơ̆ng tŭm drei tŭm anŭn.